Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hi date 14 December ahitan, i project u jong hung kichai go ahitan, ahinla mi tampi in request nahin bol jeh uvin, nini nithum ho hi ihin koi be diu dan dinmun a hi aumin, hiche hi Tuesday ni tiu tin, date 18 chan ga hon beu hitin, ajeh chu mi tampin thumna nin nei jeh uva chu date 18 a khah dingin ana gong u hitin, hiche project ho hi thil akisuhtup ding ho toh kivai gei theilou ahi jeh a chu 18 chan hi hin hong u hitin, 18 khel a hi avel kihong talou ding ahi ti hi ihet them na diuva kahin sei kit ahin, jan hi lah a chu akiboi val jeh in ima update ahung kibol man poi, tuni a hi aboncha update ihin bol diu ahin, chule tuni a hi gamdang boina ho hin sei u hitin, i gamsung uva iti pan ilah diu ham, hiche gamdang ho boina a kona hi ipi ijil doh thei um am ti ho jong hi hin veu hitin, tutu a jong chu hiche video kahin bol masang jep a jong chu news kimu dan dungjuia chu ahile, Meitei gamsunga, Meitei ho gamsunga rapist ho hin kolvom ho mi ni jong ana kaplih uve ti ho jong mu ahin, alim ho chu ivet na hile lungset set aum uvin, achate apate ho akana ho jong chu ivet na hile lainat nat aumin, Meitei ho hin tu le tu a hi sa tabanga hi vai ahom u ahin, agamsung uva hi rule and regulation ti ho jong imacha um talou, government kichatna jong um talou, ajeh chu ipi ham ti ahile, hiche eiho toh tile hen Kuki le Meitei gal ahung um a kona hi a government ho hi thengam talou ahin ti chu, police hihen commando hijongle hiche ho lah a jong hi milham tampi jaova, thal apeh uva, uniform akhuipeh uva, hita chu amaho lah a ajaosah jiji uva hi koiman rule hi hoitah a follow abol talou ahin, koiman rule ho hi ajui talou ahin, koima dan noiya hoitah a kihahsel a panla hi um behseh talou ahin, ahinla akhutna thal akichoi jeh uva hi agamsung uva milham kisuhgentheina atamin, khat le khat kikah a kinahna atamin, amaho hin mihem ho jong hi anche louhing ho tabanga hi anop hunhun a atha jeng u, anop hunhun a akap jeng u dan a hi aumdoh tan, hijeh a chu Meitei gamsung hi boi mongmong ahitan, eiho hi hiche dinmun hi Pathen in ana mu phat a hi eiho eina huhdoh u ahin, ILP jong hi mi a banga aga thum vang uva hi ahina ding bangtah a amaho gamsunga hi um theilou ahin, ahinla tua hi eiho hichea kona hi ipotdoh tauvin, tua hi eihon thum leu hen i gamsung uva hi koimacha ILP permission kilah louva hi koima hung lut theilou ding, hiche ho hi Pathen in eiho dinga hi alampipi ihin gonpeh ahi ti hi imu thei uvin, aban le eiho sunga hi ahithei chana hi aphalang jeng bou hi sei u hitin, i gamsung uva khat le khat kitoh theina ding, i nam lamkai ho kitoh theina ding, i nam sunga organization khatna ahung dinkhom theina dinga hi taona iha nei diuvin kahin temin ahi. Tuhin i topic uva galut u hitin, Kolgam sung ana sei masa utin, Kolgam sunga phat masa video a jong chu kana sei tan, Kolgam boina a hi KIA ho hin nasatah a mason u ahin, amaho gamsung le China border ho jouse a jong hi junta ho ana deldoh uvin, tua hi amahon abona hi control abol tabang uva hi um ahitai tia jong chu kana sei ahin, hiche control abol jeh uva hi China ho hi tua hi kicha gam u ahitan, akichatna pen u chu ipi ham iti ahile, agamsung uva hi tile hen Burma gamsunga hi China ho hin project tampi, sum le pai, dollar ijat jat ham khat hi senga project anei u jong um. Hiche chu tilouva, Middle East langa kona thao hihen ipi hijongle ahin polut ho hi Burma gamsung hin jot pa ahita chu amaho gamsunga alhoh lut u jong hi tampi um a, apaimo manlu pen khat jong hi Burma gamsunga hunga Chin ho, ti chu Kachin ho gamsung jeng jong hi ahin ho pa ahi jeh a chu amaho hi tua hi lunggim mama ahi tauve. Achang le junta alhep diu, achang le hiche Ethnic Armed Organization ho alhep diu a hi um ahitan, China dinmun jong hi hah mong mong ahitan. Hijeh a chu China ho henga hi ahithei ahile kikap dauvin, junta ho hi kap hih uvin tia jong hi gihna ho jong ana bol u ahin. Hijeh a chu China ho hin Kachin leader ho hi China gamsunga kihou dinga jong hi ana kou uve tia chu ina sei u ahin. Hiche kihouna a jong hi a leader ho hi ahung kinungle tan, ahung kinungle na a hi media ho hin ipi ipi agenda na koi uva, ipi ipi agenda na sei khom uvam tia hi ana dong uvin ahile, amaho hin agenda ho vang hi hoitah in asei pouvin, hijongle tua hi China ho hin junta sepai ho kap talou dinga hi KIA ho hi tepna ana bol e ti vang hi mu ahin, hijongle tu le tua hi Kachin ho hin kihetmosah tah a junta ho hi agamsung uva ahithei chana nomang ding, amaho thuneina ima peh talou dinga hi tohgon anei jing uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Aban le US in jong tu le tua hi i vetna hile phat jan hi masala a video ahin sem nauva jong chu AA ho hin, Arakan Army ho hin, junta ho battalion len pen khat ana kap uvin, hiche ana kap nauva jong hi junta ho vanlenga hung leng uvin, akikap tona lah uva hi bomb amoh lhah jeng uve, amaho mi thi ding ham, ahilouleh Ethnic Armed Organization ho thi ding ham ti don talouva hi bomb hi amoh kheh jeng u, hiche kikapna mun ho jouse a chu bomb ana moh lhah jeng jeh uva chu amaho bomb jenga jong hi mi tampi thi ahin. Hijeh a chu US ho hi lunghang uva tua Russia hon, hitia hi junta hon agamsung uva control abol jou louna kah uva, ahilouleh amipi ho, milham ho bomb akhehna a athi thi jeng u toh kilhona hi Russia hon avel avel a vanleng ahin, bomb chang ahin, hitia chu amanchah ding ho supply abol jingna chung uva hi sanction abol khum kit uve tia jong hi mu ahin. Aban le hiche AA hon ana mat lah uva chu sepai tampi ana mat doh lah uva jong hi general khat ana jao ahin. Hiche Commander Brigadier General Thurian kiti pa hi ana mat nauva hi tua hi AA hon ama chunga hi hoitah a investigation bol a, ama hi hiche lang side na galbolna le milham ho kithana a hi panmun lentah nei ahin, hijeh a chu hiche hoitah a kikhol intin, athilbol dungjuia punishment kipe ding ahi tia jong hi phondohna ana nei tai ti ho jong hi mu ahi. Hiche AA ho gamkai dunga jong hi nasatah a junta ho hi lhamasa a pat a chu hung kitol lut uva, manchah hoitah tah mangcha a, vanleng ho mangcha a hi AA ho umna ding aginchatna mun ho hi nasatah a bomb ana kheh u ahi jeh a chu tu chunga hi AA ho mi sang ijat ham khat hi kiloi khom uva, hichea junta ho camp len pen hi attack ana bol u ahin, hiche abol nauva hi a general pau jong hi ana mat doh u ahin. Hiche adang ho vang hi khuti tah a punishment kipe hih jongle a leader pau hi ama mopohna ahi jeh in, ama hin ijakai order abol ahin, hijeh a chu ama chungchang hoitah a kikhol intin, athilbol dungjuia punishment kipe ding, thina chan gei hijongle gotna kipe ding ahi tia hi AA hon phondohna ana nei uve ti jong chu mu ahi. Myanmar gamsunga hi i vetna hile Mun dang ho toh kitoh lou ahi. Tu chunga Syria government kikhel leu jong chu ihet diu ahin, Syria leader pa jong hi Russia in akithopi ahin. Tua jong hi Myanmar gamsunga leader pa jong hi Russia hon akithopi kit u ahin. Ahinla hiche Syria leader pa Russia hon akithopi ban uva jong hi amaho sepai ho jeng jong asol uva, avanleng ho jong asol uva, hichea galkap ho chu bomb ana kheh khum hel u ahin, hijongle hichea galkap ho chu group khat seh seh ahiuvin. Group khat ahi ban uva chu kilungtoh tah a amaho hin pan ana lah uva ahile, ni thum ni li kah a hi Syria gamsung jouse, government jouse akheldoh pai jeng u ahin, ahinla Burma gamsunga jong hi leader pa hi, a leader pau hi Min Aung Hlaing hi Russia hon akithopi mama ahin, galvan ho jong apeh jing u ahin, hijongle hiche Burma gamsung hi eiho gamsung toh katena tah khat jong aum jin, ajeh chu ethnic armed organization ho hi group chom chom ahiuvin, achang le amaho le amaho jong hung kitoh mo jiu, ahinla amelmau hi khat bou ahin, amelmau chu junta ho mama ahin, junta ho hi amelmau ahin, koi koi ethnic ho chu hijongle, koi koi armed organization hijongle, amahon akidoupi chu junta ho bou ahin, amelmau khat bou ahin, hijongle amaho sunga hi group jat chom chom aum jeh ahi. Mason ding bang uva hi, mason tahtah theilou ahi. Atheng tah a kisei hen lang le, Syria gamsunga thingnoi galkap ho, Syria government khel leu ho sanga jong hi, amanchah u jong hi hoi ta maithei, ahilouleh amanchah u jong hi tamjo maithei ahitai tua Burma gamsunga thingnoi ho hin. Ethnic armed organization ho hi, amanchah ho jong hoi jo maithei, tam jong tamjo maithei. Ahinla, tuni chan geiya Burma gamsunga government akheldoh theilou nau hi ipi jeh ham tile, amaho thakhat a aumkhom theilou jeh uva, ama thahatna a gal asat jeh uva hi, tuni chan geiya Myanmar gamsunga government hi akheldoh theilou ahin, tua hi resistance ho jong hi pan nasatah a lah uva, NUG noiya kikhaikhom ho hi tua eihon KVV iti ho tabang hi ahiuvin, amahon jong PDF atiuvin. Hiche PDF ho hi ethnic armed organization hon anoise kit u ahi, ti chu ethnic armed organization ti chu organization masanga pat a ana kiphu a, thingnoi a ana pang a, agam anam a, state mu dinga, statehood muna ding ahilouleh country chom a kivaipohna ding tia gal ana sat ho chu isei nau ahin. Ahinla PDF iti teng le chun, hiche PDF ho hi Myanmar gamsunga Aung San Suu Kyi ahin mat uva, ita PDF tile hen milham le government ahung kidou uva chu milham langa government dan deuva acting government a hi NUG hung kiphu a, hiche ho hin vai ahin hop uva, nang ethnic, nang ethnic ti um talou, ti chu nang jat, kei jat ti um talou va hi kiloikhomna khat noiya hi NUG ahin phu uva, hiche ho hin amaho sepai tile hen junta ho khel ding, ahilouleh junta ho dou dinga chu PDF ahin phudoh u ahin. Hitia hi PDF a vang hi nangma tribe ahilouleh nangma community um talou, nangma ethnic um talou va hitia chu abon uva kipunkhom uva gal asat u ahin. Hijongle hiche ho hi ethnic armed organization ho in training apeh kit u ahin, ama ama jat mi hi hitia training apeh uva, ama ama state sunga hi gal asat u ahin. Hiche ho hi ivet teng le hin eiho gamsung toh kati jina khat ahin. Tunia jong hi eiho hi thakhat a kipangkhom hen lang, i thingnoi ho hi khat hi hen lang, i MLA ho khat a dingkhom hen lang, i police ho khat a dingkhom hen lang, i mipi ho khat a i dinkhom bang uva hi dingkhom hen lang hile, gangtah a tunia hi Manipur government, rapist ho government hi gangtah a eihon Kukiland a i kikheldoh thei u ahin. Ahinla tuni chan geiya Kuki kahi, nam khat ihiuve tia isap isap uva, tahchapa tahchanu iti vang uva hi eiho le eiho khat na i um khom thei lou jeh uva hi, eihon jong tuni a hi Burma gamsung banga hi i lungtup molso thei louva, eiho le eiho kah a kiboina neo neo a um ji jeh a hi kimason tah tah thei lou. I gamsung u a chom chom a i um uva, amaho jong eiho gamsunga hung lut thei lou, eiho jong amaho gamsunga a kilut thei lou vanga hi i thil thum tah tah u i mu thei louna ho hi, hiche ho hi ahi in, amaho PDF ho le eiho KVV ho a kikhelna khat vang um ahi. Amaho hi a lhalo diu ho jong apeh u, sum le pai jong amu uva hita chu government dan deuva kivaipoh uva gal asat u ahin, ahinla tuni a hi eiho gamsunga KVV ho hi cheng khat jong lo lou ahi. A chang chang le a neh diu, a chah diu ho free a i peh thu ahilou le kiloikhomna a lamkai hon neh le chah i peh uva. Hita chu i gam hu a pan thu ahi in, tuni chan gei a hi a sil diu, a chen diu ho jouse jong amaho le amahon a kipohdoh uva. Dap hen lang, goju hen lang, daikai jong le a phat chenga amahon a hitheina ding cheh u le amaho gehna ding cheh hita chu amahon a kiboipi jing u ahin, hiche hi neokhat eiho le amaho kikhetna khat chu ahi in, ahinla tuni chan gei a hi i nam sunga hi i vetna hile, i nam, i gam i nam a dinga panla a, cheng khat jong sang lou hela, front line a ding i nam sepai ho hi jana sangtah a kipen ahi. Hijeh a chu tu chunga jong hi amaho dinga project 2024 a dinga achaina pen a hung kinei ahitan, hichea hi phat masa video a chu ana ve leu chun, 168 chan ina sei u ahin, tuni a hi 168 na pat a 187 chan gei in pan in la kit tauvin, hichea pan hin la hi mi 187 i lhing tauvin, kipa um lheh jengin, tuni a jong hi 169 a pat a 187 chan a pan hin la ho naboncha chung uvin ka kipah in, nabonchauvin namin uvang hung kisei thei pontin, hung kisei man pontin, hijongle hichea hi mipin, i nampin, namin ho amu theina dinga hung kitahdoh in, nanghon ichan geiya i gam i nam na ngailut u ham, ahilouleh tunia i gam i nam ngailu ho hi koi koi hiu ham ti hi i ga het theina diu le ijat i hin tohdoh uvam ti ho i mu theina diuva hichea hung kitahdoh ahin, hichea hi mi ni hin tamtah ahin toh uvin, akhatna a hi K Tungnung and family hon 11,000 ahin toh uvin, aban le Princess K Touthang kiti hin 12,001 rupees ahin toh in ahi. Hiche hi i het theina diu khat chu ahile, hitia i nam i gam a dinga pan hin la ho, i gam i nam pona mi, hiche ho hi i gam i nam ngailu tahtah tunia i nam sepai ho pan la a, amaho kithopina dinga pohnatna neiya pan hin la ho se chu ahi ti hi i hetthemna diuvin i ga sei u ahin, chule hichea K Tungnung chungchang neocha ka ga sei nom in, ama hi project i nei jouseuva hi asang pen a hung pang jing, 10,000 noi hi toh kha nailou, tunia jong hi atoh hi ga ve leu chun 11,000 jen ahin toh kit ahin, project jouse a hi atop ma hung pang jing kei khat jong ahi ti chu ka ga suhlat nom ahin, aban le hiche lang side na hi ga ve kit leu hen, tuchung i project sung uva abul a pat a tuni chan geiya 5,000 chunglanga pan hin la ho min hung kitahdoh kit ahin, hiche ho a jong hi ga ve leu hen mi ni hi sangtah ahin toh uvin, 22,000 ahin toh uvin, khat hi ahile numei pol ho ahiuvin, kou chom a kona tile hen houbung nupi ho a kona ahiuvin, khat hi ahile Thangjom, ama jong hi project nei jouse a anem a hung pang khalou, hiche lang side na hi pang jing keiya tamtah tah hi ahin toh jing ahin, tu chunga vang hi ama asang pen ahi ti jong hi i ga seidoh nom kit uvin ahi. tuni chan gei a pan hin la nailou ho, date 18 chan gei hi phat inei uvin, 18 chan gei a pan hin la nailou hon jong pan ilah nom uva ahile, hichea hi phone number ahin, account number ahin, IFSC code ahin, min ahin, hitia chu ahung kitahdoh in hichea kona hi pan ilah jing thei u ahin, koitobang phone number ahilouleh bank account ho a kabol thei poi ti ho dinga jong hichea hi QR code ahung kikoi in QR code scan bol a direct a jong pe jing thei ahi. Koitobang hichea kithopina a pan hin la ho jousen, ahithei ahile screenshot bol u hitin, ahilouva ahile e-receipt ho chu lim kap u hitin. Hiche number a hi hin thot leu chun nangho jong Kuki Channel Family WhatsApp group a hung ki-add in natin, thusoh lasoh ho jong hitia chu update namu jing thei ahi ti hi iga seidoh nom kit uvin ahi. Tuhin i topic uvin ga nunglut kit leu hen, US gamsung ga sei kit u hitin, Donald Trump hin Biden administration hi nasatah a demna anei ti ahin, tua hi Biden hi aphat kichai kon ahitan, aman pan alah lou jeh ham ahilouva ahile Donald Trump in kei US President kahung hi ahile gamsunga kidouna, kikaptona ho jouse kasuhthip ding ahi tia asei jeh a hi engtatna abanbana hi gal asem ham ti thei hel a hi, tua ama term kichai kona hi boina amun amun a hi ahung soh tan, hiche ahung soh keu hilouvin, tua jong hi news kimu dan dungjuia hi ahile, US gamsung tile hen, United States of America gamchunga hi, hiche tobang drone type ho hi ahung lengin, ni le thum hi ahung lengin, avel avelin US gamsung ho hi ahin velha e ti ho jong hi mu ahin, hiche chunga hi Donald Trump lungkim louva Biden administration hi nasatah a demna aneiyin, chule government henga jong hi hiche ho hi shoot them down ti ahin, Donald Trump in kaplhauvin, mipi nakaplhahna ho chu mipi atohkhah louna ding ahipou le, veuvin lang amun onna lai ahin phah tengle abona kaplhauvin tia jong hi thupehna anei ti ahin, ahinla tuletua vang hi ama leader chet hi nailou, president chet ahi nailou jeh a jong chu government hin anasahpeh poi ti jong hi mu ahin, akaplha pouvin. Hijeh a chu Donald Trump hin tua hi Biden administration hi nasatah a demna abol e ti chu iga het theina diuva isei u ahin, news jat chom chom in asei be kitna chu ahile, hichea hung leng ho hi masanga kimu khalou ho ahi ti ahi. Vanleng jong ahipoi, drone ahi dem ahilouva ahile alien ti ding jong chu hithei behseh lou ahin, hijongle tuletua hiche US gamsung velhi dinga hiche tobang vanleng tile hen, hiche tobanga light vah a hung leng ho hi tuni chan geiya US in pan alah lou ahilouleh akaplhah lou vang hi kidang akisai tia jong hi ama hin news ho henga thuphonna ana nei a jong hi mu ahin, hiche tobang hi US dan toh jong kitoh lou ahin, US vannoi leiset a hatpen ahin, tuni chan geiya agamsung min hitia spy abol tile hen ahin vetlhah jingna chunga ipi hung lenglut ham ahilouleh ipi ti ham ti jong helouva, hiche bana chu kaplha lou hela aum ho hi mi vetnemna khat ahilouleh US status anemna khat jong ahi tia jong hi thuphon ana bol e ti chu iga het theina diuva isei u ahin, hiche hi ivet na hile chun eiho gamsunga ga tekah dinga chu eiho gamsunga jong hi itobangin inam hat henlang i Kuki chate hi galhang kihi jongle ilamkai, inam sung kongtol ho hi akitup louva ahile chun anam a dinga chu minsetna le min galhangte tia ina hetna ho hi mi noise channa khat ahi thei ti chu ahin, hijeh a chu inam sung uva jong hi galhang angaiyin, lungpi kengkhat angaiyin, inam ngailu tahtah lamkai hi Kuki chaten ipoimo uve ti chu i hetthem na diuva tuni news i hin sei ho ahilouleh gamdang boina a kona i ga kijildoh thei ho hiche chan chu hintin, hetthem soh kei diu tahsan in tuni Kuki Channel ve jouse na chung uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.